Hello, i dam tek hiam? Kheroso Ministry panin ah tuni-in ah khatvei hong muak kik ing. Interview neihna a ban zomto leng i ut a, tuni a i interview ding ahih leh Sia Khai ahi hi. Sia Khai, dam maw? Dam ing e. Lungdam e. Na hun tampi tak tuni-in ah interview theihna dingin nong piak manin ah nakpi takin lungdam thu kong ko masa ing. Tua ahih leh Sia, na min, na pianna khua, na nasepna pawlpi, tu laitaka na sin pilna le na sang min nong gen thei diam? Gen thei mah ning e. Kei ka min pen Khup Suan Khai maw. Ina Kawlpi a suak, Kawlpi a khangkhia, ka kham khua bel Dimlo maw. Ina tu laitak Bowling Green EBC ah pawlpi member le Pasian na youth pastor ka sep laitak hi. Ina tu laitak Louisville ah maw, Southern SBC te sang khat ahi, Southern Baptist Theological Seminary ah M.Div ka kah laitak mate, kum lina ka zop laitak hi maw. Lungdam ei Sia, tua ahih leh na min la kician takin gen khin na hih manin nakpi takin lungdam hang ina, na mel kong et ciangin ah smart siset mahmah na hih manin ah single lai maw, ahih kei leh innkuanpih nei khin maw cih nong gen thei dia? Single lai maw. Ok, lungdam hang e. Kician mahmah ei leh. Tua leh tuni a i kidot ding thute lakah thupi mahmah point khat ahi pianthakna tawh kisai tuni in ah khatvei hong dong nuam ing. Ina bangci bangin ah Jesu Khazih tawh kimu a, tui kiphumna bang hunin nei a, bangci bangin ah nang lungmuanna, khamuanna nei na hiam cih a tomkim ciangin ah nong gen thei dia? Gen thei mah ning e. Kei pen nu le pa Pasian thu um mate, piangthak sungah khangkha in ah kihampha mahmah ci ni mate, thu dang khat pan ahi zongin ah tuate tungtawn in ah Pasian thu sung nuam kisa toto, pawlpi sung nuam kisa, kigol, kikhang, kigol to. Ina khangno sungah zong pau-innate khempeuh ei hih theih zah kipau-in maw. Ina gupkhiatna thu zong ei tel theih ding zah na tantan ciang bel kitel lo mahmah maw. Ina ahi zong a tua dan a Pasian tawh kitheihtelna, kithihtuaihna taktak om lian lo e maw. Kum 19 ka phak dong piangthak lo maw kei bang. Ina ka lung bel hiang zel, a hiang tua dan a bel a hiang den hi lo maw. Ina khat veivei zan khawng a lup ciang a piangthak mah ka hia le, vantung gam a tung ding mah ka hia le cih bel ngaihsutna om thei zel e maw. Tua lunghianna tenah hong zo zel ahi zong a, Pasian thu la tel ing e, khangno sung nuamsa, Pasian thu zong duh lele. Thugen khawng zong kei bang ka naupang lai ahi hang zak nopsa lele maw. Naupang ka ngaihsut kik ciang maw, ka nuntakna ka et kik ciang ina. Ahi zongin ah tuate in ah lungmuan hong pia zo peuhmah lo. Tua bang teng tawh kivei to, kei ka khan gualte khawng piangthak mang ina, tua teng tawh ei zong a piangthak khin dan a om lele maw. Ina zu le sa khawng kizang khol lo ci ni maw. Kei bang Pasian e bel tawh kipiat man khol lo ina. Ahi zong a tua teng mah zong suang pong e mah, kei la guih kham thei la zang thei lo, zang khol lo kei teh piangthak lel ning e. Pasian in a vantung gam tungsak lel sam in cia. Ci khat tawh kei le kei kiheh nem mate, kikhem thapai suak ve maw. Na hoihna suang. Tua teng suang mai ina, ahi zong ina tua ka lunghiang veve maw. Ina te dema 2009 kum tak ciang ina Lai Siangtho sang kah dia khensan ina, Lai Siangtho sang kah pai to. Ina kum khatna ka class masa uh pen Sia Nang Lian Kap maw. Tu laitak a Tedim EBC ah pastor a sem Sia Nang Lian Kap ina Christian life hong hilh ding ci. Ina hih Christian life kong hilh theih nading ina pen na pianthak la uh phamawh hi. Hong ci ngiat ina, tua pana tua le tui kiphum khinsa, a piang khinsate chapel ah pai un, tua lo teng Pasian thu hong genpih ning ci pah lian maw. Ina tua tengah kei zong tun bel kineih nawn kei ni mate, ka theih ngei la om lo ite. Cina tua tengah zong Pasian kia ding zong a hun hoih khat hong gelsak hin cin. Tua tengah na om ingin mate, tua teng ton, tua tungtawn ina Sia Nang Lian Kap ina ama pianthakna tungtawn mah pan hong gen maw. Johan a lian 5, a neu 20 tungtawn a gupkhiatna thu hong genpih. Ina tua tengah bang ci hiam cih leh Topa Jesu ina a man takpi kong cina, keima thu za a kei hong sawlpa om mi in nuntak tawntungna a ngah zo hi. Thukhenna thuak nawn lo hi ci e maw. Ina thukhenna a thuak nawn kei ding hi ci lo mate. Thukhenna thuak nawn lo, nuntak tawntungna ngah khin ci e maw. A tua hi ziau lo maw. Kei a piangthak hi. Cina tua ina lungmuanna hong pia e maw. Pasian thu lah za inga, Jesu thu za inga, amah a sawlpa lah um inga. Ka kisap tua hi ziau lo maw cina. Hih lamte pau le hong click ziau e maw. Ina, oh, kei kisap tua hi ziau maw. Cina ken bel a tua ma khawng a bel lawmte pau le magical khong happen ding khong sa kei mate, i khuasik mawk hong tho kei ding. Tun tabau le va kap kei ding khong sa maw. Hong hi ziau lo in a bang cia le cih khong bang om kik zeze le maw. Ni na a yang a hong hi ziau e maw. Pianthakna ci pen a hi ziau. Bang em ci le a hamsa ding ding he bo. I Topa Jesu in a singlamteh sung a zo khin thuak khin sem khin. Ina tua telna khat hong om ziau ina tua tungtawn a kipan ka lungmuang suak sinsen e maw. Tua hun pan ina khamuanna nei maw. Tua hi le bang kum khawng ina tui na kiphum a le? Tua ka ciah ciang maw, tua Laisiangtho sang 2009 kum ka ciah ciang maw, tui kiphum pah. Ina kei kituiphum lai bang bel naupang vive tua ina. Tua teng tua kiphum kei kei bah gol pen. Cih dan a Kawlgam lam bel i theihsa mah banga. I neu lai khong kiphum ina nang na kum cing vaw cia zong tui kiphum khong bang kisawl kei man e maw. Ina kei bang a piangthak lo pen kiphum nuam kei ngei a ci ngiat e maw. Lungdam ei sia, tua le kician mahmah ei. Na assurance of salvation gupkhiatna kician taka ngah na hihna, vantung gam tung ding na hihna kitel a, mite mai le Pasian mai a teci pang ina tui kiphumna na neihnate nong gen manin nakpi takin ka lungdam hi. Ina dena i gen mah bangin Laisiangtho sang kahna tawh kisai tun zong sang kah lai na hih manin ah bang ina nang Laisiangtho Pasian kammal sin ding ina ong tawsawnpi pen ahi a, bang na cih leh hih Laisiangtho Pasian kammal sin nuam ahi kei leh bang ina nang pen tua ina ong convince penpen ahi a cih nong gen thei dia? Gen thei mah na ngei. Dena i gensa mah bangin ah Tedim ah 2009 kum mate panin ah 2011 ciang Laisiangtho sang kah maw. Ina tua 2011 panin ah sang zo nai lopi a kum thumna first semester man ma deuh a Malaysia pai maw ka nute tawh. Hih lam tun theih nading mah a pai ina tua teng pana Malaysia khong pan zong a na kisem pah ciatciat maw. Ko pen Pasian hehpihna tawh a hau lua kai lo ang Kawlpi ciangciang nuam kisa lel maw. Ka pa ka u neu lai pian a US tung ina. Na zong bangmah kisem ngei lo e maw. Ai ang Malay pan bel i nute zong na sem ang sawl ta maw ke maw. Ina kineu nawn lo. Ina thadah ke e maw. Bang lamdang bang sa ke bang na sem khong sawl. Ka pa US a mi lo maw kici nuam e maw. Tua hi na nuntakna pen neu lai khong pen nuam sa mahmah le maw, a hau hi lo bang na kisem ngei lo. Tua teng tawh na kisem na hamsa sa lo a Korea sai a kuang saw pah ngekngek. Ei pen Kawlpi ciang nuam kisa kei bang, ka Laisiangtho sang kah sung mah kei ti khawk kha zong, makai khong khangno sunga makai sem mana maw. Ina ei tum taka hi kisa lele maw. Malay tun cianga kuang saw pah val ciang pen na kisa kei maw. Pakan baptize maw. Sang kah lai zonga ei tum taka sang naupang makai khong kisem kei maw, Tedim khonga vice president khong kisem gemgam kei ina. A tua tun hi kisa kei ina Malay tun taktak cianga pen lawmten kuang lawn ziahziah ta maw kei maw. Pei pia pei. Ina tua teng bang ka laisa nuntakna ci pen hi lo maw ci tel sa ne maw. Hi sangin ah zingsang tho na sem cia TV them ve en maw. Lum. Tua mana tho tua dan pepik thapai ka nuntak tun tu nak ngap kei sing e. Ci khat tua tungtawn a ka Pasian nasep nopna zong khang semsem e maw. Hi veve Pasian a ding sem le hite khong hun khat ni ciang bangmah hi lo lo ding em. Pasian na mah a tawntung a kimang suak ding tawntung pa na mah sem ding. Kan Pasian na ka sep nopna Malay sungah Malay na ka sepna hamsatna ka tuak ciang zong khang semsem maw. Ina tua pana hi lam tung maw te Pasian hehpihna tawh zom thei pak lo kum khat kum nih bang zekai maw ahi zong ina zom thei veve. Tu laitak M.Div mate Southern a ka kah laitak hi. Lungdam ei, Pasian thu tel beh nuam le Pasian nasep nadinga kipiak nopna tawh, Pasian thu sin beh a Laisiangtho sang kah na hihna, nong gen ciang nakpi takin thang a hang. In tua le tua pek pana, 2009, 2010 sung pek pana Laisiangtho sang kah toto a tuni ciang na kah tona laibu, na sim tampi tak om ding ci leng. Tuate sungah tu nai bang hi ni leh nang bang kum lina bang M.Div hi ta na hih manin ah tua na simnate sungah bu hi penpen tha ngah penpen i ngei ci a tuni a viewer te tungah tha na piak nop laibu khat a om le tua hong gen inla, tua khit ciangin ah na professor te sung lak panin ah i Kawlgam a om le zong Kawlgam a hi hen la, hi tangah hi zong hi tangah, Kawlgam a om le khat, US a khat ci bang mate, na thupi na sakna nong gen thei dia? Laibu pen Pasian hehpihna tawh, a cover to cover bel ci ngam keng mate, i sim bel tam peuhmah maw. Pasian hehpihna tawh. Ina tua sung pan ina deih pen ci leng bel i deih tam e maw. Amah hoihna a tuamte khi maw. Ina Dena na gen bah bangin ah tu nai deuh a ka sim ci se leng maw. Ina hi Southern pha deuh a ka laibu sim khat hoih ka sak pen makaihna tawh kisai leadership class pan a require hi na. The God Who Goes Before You a cih mate. Michael Wilder le Timothy Paul Jones maw ka professor te i at makaih zia tawh kisai hi maw, tua tha ngah ing maw. Tua ka laibu simna tungtawn a ka tha ngah deuh in ah bang hiam cih leh makaih pilna ai kei le makaihna cih pen mate. Khatvei ciangin ah en Jesu dan a makaih ding cih khong kingaihsun kei mate, leadership laibu tampi tak zong ki-at hi ci maw, tua at pa in ah. Ahi zongin ah ei Jesu dan a makaih ding hi lo hiam ci maw. Ina tua maw kei maw ci. Tua pan a simsim in ah ei pen Jesu nungzui hi hiam ci maw. Jesu nungzui dan a i makaih ding hi ci se maw. Bang hang hiam cih leh makaih i sep nawn loh ciang ei Jesu nungzui mah hi kik veve, hi lai veve ding. Tua i nungzui hihna pen i kipatna hi mah bang i tawpna hi thapai ding. Hong ci maw, tua in ah we have to lead like a disciple, like a follower. Mate, followership, disciple, leadership ci se maw, aman tua in ah. Tua in ka lungsim tampi tak khel le maw. Oh, ei pen a Jesu dan kici lo liang in ah, ei Jesu hi vet lo, hi ngei lo ding, zo hi thei ngei lo ding maw. Jesu nungzui dan khat a i makaih ding hi ci maw. Ina tua laibu tha ngah peuhmah ing maw. A thulu bang hi pak a le nong gen kik thei. The God Who Goes Before You. Ci maw. Lungdam ei. Tua laibu hi a viewer ten nong et uh leh hih laibu pen na sim hamtang leu cin no a dingin ah phattuamna om ding hi cih tuni-in ah hong gen beh nuam ing. Tua hi leh professor te sung panin ah nang na thupi na sak mate na gen nop khat khong om dia? Ka professor Texas ah ka kah lai ka college ah ka thangah ka paktat khat maw. Ina amah bel ei Zomite pau le Benite hi na. Ina El Salvador te maw. A min pen Alex Hernandez maw. Tua ka professor pa tha ngah ing. Thupi sa ing, zong khangno lai maw. Ina hih tengah Southern lian a bel, tun bel Southern a hilh nawn het kei ina, tua Kansas, tua nu omna maw, hong kituah ina, Donald Whitney maw, tha ngah ing e. Lungdam ei sia. Professor hoih mahmah nih nong gen manin nakpi takin lungdam hang. Tua hi leh sia, a ban zom ina US gam mi khat na hihna tawh nasep ding tampi tak om khawm kal ah, tun ah Lai Siangtho sang kah lai in tun pastor ministry a lut ta ci leng, bang hang a hih pastor ministry a lut thei na hia, bangin hong tawsawn a, Pasian nasem dingin bangin hong khentatsak a hia sia? Dena kong gensa mah bangin a mate, piang 2009 kum panin ah ka pianthak a kipan pen damdam a mate, ka uh khawng, ka deih khawng kilaih e maw. Ina kei, ko Kawlpi a kikhang hi ina, tua lai khawng pen hip hop lasa Sangzang Khan lai bang minthang mahmah maw, tua bang hong influence mahmah ina, rapper khawng a ki-ut kei cih dan pongsa, tuate khawng a la nangawn dong ah ka pianthak a kipan tuate damdam a uk nawn lo ziau e maw. Tua ka cih tak ciangin ah a piangthak ten tuate ngai thei lo le ci peuhmah keng maw. Ina ka ukte hong kikhel, tua mah khawng zong hih limsuaih khawng mate, paci lam khawng mah uk mahmah e maw. Lai Siangtho sang bang kah kei leng Mandalay ah paci sang a kah sawm cih dan hi ina. Ahi zongin ah tua ka limsuaih uk mahmahte nangawn damdam a hong beibei ziau lele maw. Ina Pasian nasep ding taktak bel tua khensa tuan khol lo. Ina dena Malaysia ka tun tak ciang a nasepna hamsa lo mahmah mate, nuntakna hamsa lo ina, lasa nuntak veve maw. Hih banga na sem ganhing banga sialpi kuan a zingsang sim a kuan den kei, ciah ding tua teng tawh i nuntakna Kawlte pau kitante a le to kei ding cih pen ngap vet lo e maw. Pasian nasep ding lo ngal a thupi zaw om kei. Cih khat phawk sansan. Tua pana dena na gen mah bangin ah hih tengah tun tak ciangah zong teel ding tam lo mahmah e maw. Ina mi pawlkhat in zong a US tung hi ve uh cin, sum ngah theih nading tam peuhmah hi lo maw, hih tua pasa dihdih khong ut siu cia hong kici tampi tak om e maw. Ina dena ka gensa teng hoih ka et kik tak ciangin ah, ka nuntakna ka survey kik tak ciangin ah, hih ciang ka tun theihna, Pasian ka lunggulh theihna, ama kammal ka simnopnate dongah Pasian i hong guat lunggulhna desire te hi ina, kei hih ciang khom khat ka tun tak ciang mate, ken Pasian nusia ziau ni cih khat pen kei kisuang mahmah e maw. Ina kei thagum hana ciang zong a hih ciang a tung hi lo ina, kei le kei Malay khong thei kisak pian ciang mate, ai kei le US tun khong ciang a kei ut bang gamta ziau ding, kei ut bang teel ziau ding cih khat pen ka lungsim sungah Kizo vet lo. Ka hih theih zah Topa nangma na sem ni ci a ki-ap ngiat maw. Lungdam e. Tua ahih leh Pasian in ah na lungsim sungah desire ang guatna khang deuhdeuh, khang deuhdeuh in tu-in ah pastor ministry a lut in ah Pasian a ding a full time tak a kipia khia na hihna ka muh manin nakpi takin lungdam e sia. Tua leh a ban zom in ah, tu laitak na nuntakna sungah na uk deuh khawng, ahih kei leh na hun neih ciang, hun awng khawng na neih ciang na sep nop deuh ci khawng na nei na le sia. Ka uk deuh, kimawl lam gen leng bel, hih ping pong lang huang om lel maw, kimawl thei zel ing maw. Ya, tua bel Tedim khawng pan a mah kimawl toto hi na. Tua le nasep lam bel, hih mawtaw bawl. Se leng a diakdiak a man maw. A man vomsak maw, ei mite pau le. Window tinting lam maw. Hi zel ing e. Lungdam e. Nang khatvei ang hihsak khei ciang ka mawtaw zong, nisan nuai ka pai ciang nuam peuhmah e mate, lungdam mahmah e. Tua le, tu-in ah a tawpna lamah pai ni in ah, tuni a hong en khempeuhte a dingin ah, na vaikhak nop mate, a tawpna pen na gen nop, na pulak nop thu om le tua hong gen in ah, tua khit ciangin ah i interview na a khawl hi phot ni maw. A diakdiak in ah tu laitak hong en kha khat le nih i om khak le mate. Pasian kammal mah sin tangtang, sim tangtang. Tua teng mah i din kip kei leh hong zo thei ding mate, hong hoihsak thei ding. Idea tuamtuam tampi tak om. Pilna la khan cih dah khang mah. Tu hun ah ei hun lai dan ah IT hun cih bang hi nawn lo maw. AI hun ah a kileng hi ta in ah. AI nangawn in ah hoih tak mah a bangci dia i doctrine te, i upnate, Lai Siangtho tung mah pan i base kei le maw. Tuate nangawn hong khem tuk zo ding hi maw ke AI nangawn in maw. Tua hi in ah Pasian kammal mah sim tangtang a. Hih nu thugen mate, hih pa thugen. Lai Siangtho tawh kituak mah hiam ci a i sit tangtang kei leh. Pio paina ciang tawh, mi nung i zuih le maw. Amau zong a upna hong khel lel ding e maw. Ahi zongin a kikhel ngei lo pen Pasian kammal bek maw. Tua hi in ah, ka sangkah lai a, dena ka gen mate ka professor pa, Doctor Whitney in ah bang ci hiam ci leh. Na nuntakna uah etteh khat nei den un. Pasian thu umte mate, role model nei den un. Ahi zongin ah tuate pen a site le hoih zaw a ci a maw. Bang hang hiam ci leh a site pen khial thei nawn lo ci a maw. Tua in ah, tua kong gen lo pen a khial thei lo mate. Pasian kammal a khial ngei lo, a khial ngei nawn lo ding, a kikhel nawn lo ding. Tua kammal mah sim tangtang le. Kua kua in ah a pio pai phial zongin ah mate. Hong khem zo lo ding mate, Pasian kammal mah i din kip leh. Tuate in ah i pawlpite hong lamto pan ding. I pawlpite tua bangin ah i din ciangin ah hong kip thei pan ding na hi maw. Cih hong gen nuam ing e. Lungdam mahmah e, Sia Khai Pu. Thu manpha tampi tak nong gen manin nakpi takin ka lungdam e, na hun nong piak man zong lungdam ung. Tua ahih manin ah Pasian in a mailam ah na ministry sepna ahi zong na sangkahnate gualzawhna hong pia hen la, ama minthanna dingin nasia takin hong zang ta hen. Amen. Lungdam hi, tuni a hong en mimal khat ciat i zakna bang ciatin a Topa in ah a nuntakpih thei ding le, mailam ah zong, kician takin ah gupkhiatna thu ah a kician tek a nungta dingin ah a thakin Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Amen.